Mae'n cymunedau amrywiol yn rhywbeth y dylen ni fod yn falch ohonyn nhw yng Nghymru. Ac mae cynghorwyr yn gallu gwasanaethu anghenion eu hardaloedd yn well drwy weithio gyda nhw i wneud eu cymunedau yn rhywle y gall pawb eu mwynhau a theimlo'n rhan ohonyn nhw. Os yw cynghorydd yn ymddwyn mewn ffordd sydd yn ymddangos yn anghywir, mae yna bobl a fydd eisiau gwybod, a phrosesau yn eu lle i'ch cefnogi os ydych chi am wneud cwyn. Mae codi problemau pan fod pethau'n ymddangos yn anghywir yn ein helpu i wneud newid cadarnhaol yn ein cymunedau. Mae ganddo chi hawl i gael eich clywed a'ch parchu wrth godi'ch pryderon. Y cam cyntaf yw cysylltu ag Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. Byddan nhw'n edrych ar y dystiolaeth ac yn penderfynu a yw'r cod ymddygiad wedi cael ei dorri ac a ddylad cynnal ymchwiliad. Os bydd yr Ombudsman yn penderfynu bod achos i ymchwilio iddo, yn dibynnu ar ba mor ddifrifol yw'r gwyn, bydd yn trosglwyddo'r dystiolaeth naill ai i'r bwyllgor safon ar cyngor i'w dyfarnu neu i banal dyfarnu Cymru sy'n annibynnol lle bydd tystion yn cyflwyno tystiolaeth mewn gwrandawiad ffurfiol. Yna, byddan nhw'n penderfynu a oes angen cosbi'r cynghorydd ac yn cymryd camau priodol. Gallai hynny olygu bod yn cael ei gwahardd neu diarddel rhag bod yn gynghorydd am hyd at 5 mlynedd hyd yn oed. Mae'r hyn sydd ganddoch chi ei ddweud yn bwysig, a bydd yr Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus eisiau clywed amdano. Rydyn ni gyd yn rhan anatod o'n cymunedau, a gyda'n gilydd gallwn helpu i sicrhau bod pawb sy'n gweithio ar ran y cyhoedd yn gweithredu i'r safonau uchaf posib. Mae yna bobl yn barod ac yn awyddus i siarad gyda chi os oes rhywbeth o'i le, felly cysylltwch â nhw. I gael gwybodaeth am sut i wneud cwyn, ewch i wefan Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru.